Аллахьан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Шуна хаий хӀунда ду вайх цхьаболчарна ламаз кӀеззиг хеташ, церан дегнаш чохь? Делах кхоьручарех и воцу дела ду-кх. Аша гӀолах, ламазца, собарца баккъалла ма деза ду-кх иза Делах кхоьруш боцучарна. Делах кхоьручунна даиман Аллахьаца къамеле вала лаьа. Ткъа ламазан ледар верг, цуьнан ийман заьӀап ду. Цуьнан Делах кхерар гӀийла ду. Цуьнгахь Аллахь везар кӀеззиг ду. Аллахь делларг бен ниӀмат ма дац, ткъа хӀунда вац хьо муьтӀахь хилла цунна хьалха дӀахӀуттуш? Хьоьгахь берригге лерам хилчий а, массара сий деш, ша долчу халкъо хьо хестош валахь, хьо ламаз деш вацахь, я деш дуьтуш валахь, я ламаш дуьтуш наб еш валахь, я шайн хенах уьш туьлуьйтуш валахь, массара хестош хьо дика стаг валахь, Аллахьан хьалха хьан цхьа а мах бац хьуна. Ламаз хӀокху дин богӀам ма бу. Ламаз бусулба, керста къастош ма ду. Ламаз къематчу дийнахь, хӀай бусулба стаг, уггаре хьалха хьоьга хоттун дерг ма ду. Ламазан мах хьан даг чохь кӀеззиг балахь, хьан даг чохь Аллахь везар, вазвар кӀеззиг дуй хаалахь. ХӀунда вац шуна Аллахь массо а хӀуманал коьрта? Шух цхьаъ лулахочо сарахь хӀума кхалла чу кхайкхича, сихонца и волчче воьду иза. Ткъа Аллахь ву цуьнга хӀора дийнахь ша волчче хӀусаме кхойкхуш, цунна жоп ца ло цо. Наггахь бен, ша тӀехволуш нисвелча. Ткъа цхьаболчара-м шайн хенах туьлуьйту и ламазаш. Хьо ирс дезаш валахь, ахь сихо е, Аллахь хьайга кхайкхича, цуьнан кхайкхарна жоп дала. Ткъа молла кхойкхуш хьуна хезча, Аллахь ву хьуна хьоьга кхойкхуш, жоп ло цу кхайкхарна. Дала Ӏалашдойла шу.